paasissaqanngilaq. Nalunarpoq Andreas Bruun danskiunersoq norgemiunersorluunniit. Kisianni norskisut atassuteqarluarnerusimasinnaasoq passinarpoq. Allattagani najoqqutaralugit. 1737 inunngorsimanissaa ilimanarpoq. Angajoqqaaralugit Christian Bruun 1742 Christianiami ilanngaaserisutut minnertut atorfinittoq. Nulialu Mette André Andersdatter Borg toqusoq 1773-imi. Angajoqqaavi taakkua 1734-mi katissimapput. Nulia aappassaani uinippoq 1753-imi Vinnerniamut Københavnimiumut Jean Malumut. Andreas Bruun inuusuttuararsuullunili Islandimi angallannermi niuernermilu sulivoq. Taannalu Kalaallit Nunaanni niuernermik isumaginnittunut De Almindelige Oktroerede Handelskompagniimut kattummat appani niuertussamut ikiortinngorpoq. 1767-imiit 68-imut Upernaviup eqqaanut paasisassarsiorluni angallanermut ilaasimavoq. Soorlu ullorsiutit atuarneranni paasineqarsinnaasoq niuertumik taalaagerimit peqquneqarpoq. Niuertoqarfik nutaaq Kalaallit Nunaata kitaata avannaani tunngavileqqullugu. Tassalu qujanartumik Andreas Bruunip kingulissani tammaniuitsussissimavai. Ukiut Upernavimmiiffini 1769-imiit 70-imut. Tassa Upernaviup kujataani Iqalunni. 1772-imiit 73-imut. Aamma 1774-imiit 75-imut ullorsiuteqarfigisimagamigit. Ullorsiutai Oslop Universitetiata atuagaasiviani paarineqarput. Tassalu assilneri nutsernerilu maanna saqqummiunneqarlutik. Juulip ulluisa 12 aqqaneq-aappaanni 1770-imi aalajangerpoq peqqinnginni pissutigalugu, tassa Andreas Bruun, nunamilu utertariaqarluni. Angerlamullu aallarluni juulip ulluisa 22-anni umiarsuarmut Louisenborgimut ilaalluni. Niuertoqarfik Iqaluit qimakkamiuk CC taalageri kingoraartigaa. Angerlamut apuuppoq septembarip ulluisa 11-aappaanni 1770-imi. Naalagarsuit isumaqanngivikkaluarput Andreas Bruun nunaminut utissasoq. Allakkamini 1770-imi maajip ulluisa siullianni ullersimasuni imaattunik naalakkiuteqartoqarsimavoq. Jørgen Arnkiel appanut niuertussamut ikiortitut atorfeqarluni taalageri niuertoqarfimmut nutaamut aallarnerani taarsissagaa. Tamatuma kingorna Andreas Bruun appanut utissaaq ingerlatsisunngussallunilu. Taava Bruunip appaniinnerani Arnkielip taalageri ornittussaagaluarpaa niuertussaaffigiartorlugu. Taamaalilluni Andreas Bruun naalagarsuit isumaannut akerliusumik ilioraluarluni imminut ajoqusinngilaq tikissimatsiaannarluni niuertoqarfittaami niuertutut atorfinitsinneqarami. Avannaani niuertoqarfimmut nutaamut 23. maj 1771 niuertussunngortitaavoq. Akuerineqarlunilu 1767-ip missaani nuliarilersimasani ilagisinnaagaa. Paasisinnaasakka naammaginarluinnanngikkaluartut naapertorlugit Andreas Bruun nuliani ilagalugu Iqalummi 1771-imi ukiisimavoq. Kisianni allakkatigut qularnaatsumik paasivarput 1772-imi juulip aallartinnerani qeqertami Upernavimmi allassimallugu U P E R N A V I C K Upernavimmi niuertoqarfik tunngavilivikkiartussallugu. Aallarput umiarsuarmut Louisenborgimut umiarsuup naalagaa Peel naalagaralugu. Uani immikkut soqutiginartutut oqaatigillatsiarlara Andreas Bruun tassaasimammat Upernavimmi puisinut qassuersornermik misiliisut siullersaat. Tamannalu ullorsiutaani takuneqarsinnaavoq. Katillugit ukiut tallimat Andreas Bruun Upernavimmiippoq. 1775-imi peqqippiarunnaarluni. Qallunaat nerisassaassuit nunap pissusaanut pingaartumik issimut naleqqutinngitsut neriumanersuarmik nunaminut angerlarpoq. Ukiuni marlunni Kalaallit Nunaanniinngilaq. Ukiullu taakku sumeerpiarnera paasineq ajornaqaaq. Kisianni 1777-imi Københavnimiippoq Vognmagergademi najugaqarluni. Tassani aamma nuleerpoq nulia februar aqqarnganni 1777-imi toqusimammat. Nulia ateqarpoq Sissi Katrine Solbjerg. Næstvedimiugunartoq. Tassami qatanngutaa Christian Jacobsen Solbjerg tassani innuttaammat. Nuliata angajoqqaavi kikkuunersut paasineq ajornaqaaq. Bruunikkut angerlarsimaffiat pisitarparsualersugaasimanngilaq. Nulii toqummat Kalaallit Nunaannut uterpoq. Tamatumuunali nunap kujaterpiaanut. 1777-imi Qaqortumut ilisimasassarsiortut aallarput paasiniarlugu nuna naggoqassarneqarsinnaanersoq nersussuateqarfiusinnaanersorlu kiisalu qallunaatsiaat illukusioriartorlugit. Ilisimasassarsiorneq ingerlanneqassalluni kalaallinik ikiorteqarluni. Andreas Bruun ilisimasassarsiornermi pisortaavoq. Ilinniarnertooq Aron Arctander ikiortigalugu. Misissuinerat annertujaaraluartoq maani immikkut eqqartussanngilara. Ukioq taanna misissuinertik naammassigamikku Andreas Bruun Paamiunukarpoq, Arctander Qaqortumiittoq. Bruun Paamiuniilluni aamma januaarip ulluisa 27-anni kuisittumik tigumiartuugallarujoq. Ukioq taanna 1777-78-imi Paamiut nunami allamiumik takusassaalaqisimanngillat arfanniat umiusut inui ukiisimammata. Akuttunngitsunik immikkut qallunaanut immikkullu tyskinut naalagiartitsisoqartarsimavoq. 1778-imi apriliuinnalersoq Andreas Bruun Qaqortumut uterpoq, Arctander ilagalugu misissuinertik nangikkiartorlugu. Tamatumuuna suli kuisinnerusoq misissorlugu. Ikerasassuaq misissuiffigineqarpoq. Aasaanerani misissuisarnerit ilisimasassarsiornerit aatsaat naammassineqarput ukiumi aappaaguani 1779-imi. Tamatuma naggataarutigalugu peqqissaartumik Igalikup Kangerlua misissorneqarmat. Ukioq taanna aqqut siulleq atorlugu Københavnimut uterpoq. Ukiuni taakkunani Bruuni kingulissaminut qimataqarsimavoq-aasiit nunap assinga ullorsiutillu Københavnimi naalagaaffiup toqqorsivianiipput. Danmarkimut uterami kingorna Qaqortumi niuertunngortussatut toqqarneqaraluarpoq. Kisianni peqqilluannginninni pissutigalugu itigartitsisariaqarluni. Moosimi nioqqutissanik akilaarutilinnik Danmarkimut eqquttakkanut annittakkanullu misissuisunngorniaraluarluni pinngitsooramiuk utaqqiisaasumik Kalaallit Nunaata pilersorneqarnerata allaffeqarfiani allaffimmiunngorsimavoq. Atorfinimmi utaqqiisaammat 1781-imi danskit norskinut Slesvigimiunut Holstenimiunullu pilersuiffianni Københavnimiittumi pisortanngorpoq. ukiumut 400 rigsdalerinik akissarsiaqarluni. Kisianni Andreas Bruun Upernavimmit pissarsisimavoq inuunermini ipiarissarinngisaminik. Issersuup nerisalunnersuullu timaa aseriartorusaarsimavaa. Allaammi pisussinnaajunnaartarsimavoq tigusisinnaajunnaartarsimallunilu. Ukiuni kingullerni inuuffimmini noqartarnermik nappaateqarpoq. Allaammi naggataagut oqaa nukillaarsimalluni kingornalu timaa tamarmi. Ukiuni inuuffimmini kingullerni marlunni allaffimmut takkuteqqaartorsimavoq. Vingårdstrædemi najugaqarluni juunip 16-ianni 1788-imi Andreas Bruun toquvoq. Qimatarai nuliani Christiane Conradine Sophia Juritz 1745-mi inuusoq, ernini marluk paninilu pingasut. Massakkullu Andreas Bruunip ullorsiutai aallartissavakka. Siullermik ullorsiutai ukiumi 1769-iminngaanneersut. Juunillu 29-anni aasaq taanna Andreas Bruun imatut allappoq: Herr Christoffer C. Dalagerip niuertoqarfimmi appani niuertuusup Kongelige Oktroyerede Almindelige Handelskompagni, tassa Kalaallit Nunaanni niuernermik ingerlatsisoq, sinnerlugu peqquaanga umiarsuarmut Louisenborgimik taaguutilimmut ilaassasunga. Guuti tullersorlugu naalagaalluni ingerlalitsivoq umiarsuup naalagaa Søren Lund. Umiarsuarmi tassannga avannamut angalaniarpugut niuertoqarfinngortinniagaq sumiivissanersoq misissoriartorlugu. Aqaguani allappoq juuni 30-ni: Ullaakkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut umiarsuup tingerlaatai piareerneqarput, nalunaaqutarlu arfineq-pingasunut nunasisussat sisamat, umiarsuarmi sanasoq ataaseq, nappaja ataaseq, matrosillu marluk ikaaqatigalugit. Guuti iluanaartuinnarnermik tunisiniarilitoq. Juulip tallimaanni, tassa ullut tallimat qaangiummata, imatut allappoq: Frauen Islanderinik arnat qeqertaat taaneqartartut ilaannut qeqertat annersaralugu kujallersaannut Siggummit miilit arfineq-pingasut missiliorlugit avannarpasinnerusumiittumut pivugut. Silallu pisinnaateriarmatigut aquttoq ilagalugu umiarsuup umiatsiaaraanik qeqertamut taasanukarpugut. Umiarsualivissiffissavimmik takuniaalluta. Taava tassanngaanniit ajornaannerusumik misissueqqinnissarput ingerlatissagaluarparput. Pitsaavallaanngikkaluamik umiarsualivissaqarpoq. Allamik pitsaanerusumik nassaassaqanngimmat aquttorlu umiarsuarmut utiinnarpugut. Tikiinnartugut umiarsualivissaq tusaramiuk akuersilerpoq umiarsualiartorlunilu. Ulloq taanna unnukkut kisarpugut. Ulluni tullerni taava paasissaanngitsumik allassimariarluni tikillugu. Ullorlu taanna ilaqqissimanagit ullorsiutini. Kisianni juulip qulingiluaanni imatut allappoq: Umiarsuup naalagaa aquttualu aalajangerput ilagalunga misissuillutik angalaniarlutik. Qeqertat angisuut mikisullu aqqusaartorlugit avannaat, kujataat kitaallu misissoraluaratsigit umiarsualivissaqqissumik niuertoqarfiliorfissaqqissumillu nassaanngilagut. Aappassaani misissuillunga angalaninni kalaallit ikittunnguit tuttunniat naapippakka. Qajartortut marluk ilaliuppakka nalunngisaqarnerartut. Ajoqersuussigaluarpummi isummannut naapertuutinngitsumik. Juulillu qulinganni allappoq: Umiarsuup naalagaata paasisassarsioqatigalunga aallaqatigeqqippaanga avannamut nunap iluatigut nunavimmut. Umiarsualivitta timaaniittumit qeqertamit Qasiaatsanik taaneqartartumit miilit tallimat ipporeerlugillu kangerliumanermut Eqalumi, tassa imaappoq Eqaluit taaneqartartumut pivugut, naammattoorlugillu kalaallit Eqalunniartut. Aallakaatitanni siullermi Andreas Bruunip 1769-imi ullorsiutai aallartippakka. Killiffigalugulu Sunnerup Upernaviup avannakanniani kangiani ilisimasassarsiorluni avannaani niuertoqarfittaassap inissaanik ujarlerluni angalanera. Qeqertap aqqa Qasigiatsiaat nunap assinganiinngilaq. Allassimanngilaq. Qularnanngilarli Qeqertarsuup Maniitsumik taaneqartartup timaani kangerliumanermi umiarsualisimassasut, tassami juulip ulluisa qulinganni killiffinni imatut allammat: Umiarsualivitta timaaniittumit qeqertamit Qasiaatsanik taaneqartartumit miilit tallimat ipporeerlugillu kangerliumanermut Eqalunnut taaneqartartumut pivugut, naammattoorlugillu kalaallit Eqalunniartut. Inuit taakku oqarput tamatumanngarnit pitsaanerusumik innersuussinnaanatik. Ilumoorluinnarpummi. Taama avannarpasitsigisumi aatsaat taama pitsaatigisumik takuunga. Umiarsualivik pitsaasoq. Imeqarlunilu, marraqarlunilu paarnaquteqartoq. Qeqertaarannguaq miilit sisamaqarterutaannik kujasinnerusumiittoq issoqarpoq. Ila pulatertarferujussuaannaaluunniit aamma kalaallit namminneq oqarnerat naapertorlugu niuernerup pitsaanngissusia eqqarsaatigaakka. Nuna taassuma avannarujussuanut pivunga. Tamassa siunnersuutit pitsaasut kuultisut naleqarput, naak Københavnimi taama naleqartigunanngikkaluarlutik. Taamaakkaluartoq angalavunga. Aqqarnganni juulip kalaallit ikiortigiliussakka marluk ilagalugit miilinik arfinilinnik avannarpasinnerusumiittumut qeqertamut Kangersuatsaamik taaneqartartumut. Niuernermik siunertaqaraanni inissisimanerinneqarneqarpoq niuertoqarfimmik tunngaviliiffigissallugu. Aammalu umiarsualiviginneqarneqarluni. Ajoqaarli qeqertaqanngilaq umiarsualiveqaraniluunniit. Nuna taanna nammineq pitsaasorsuugaluarpoq. Massakkut maaniippunga nuannaarnanga. Tassami kissaatigisatuara annerpaaq tassaagaluarpoq niueqatigiit ataqqinartut piumasaat pitsaasumik naammassissallugu. Kisianni massakkut paasivara tamanna pisinnaanngitsoq. Umiarsuarminngaanniit paasisassarsiorluni angalaqqissalluni ukioq imaasikattaraarpoq. Taamaattormi ingerlaqqissagama aallarpunga. Umiarsuarmullu piniariarama umiarsuup naalagaa aquttualu siunersiorlugit oqaloqatigaakka. Guutillu aqqani aalajangerpugut Eqaluit uniffigiinnarallassallugit. Taava umiarsuaq aallarpat peqqissaarlunga misissueqqissinnaavunga. Massakkummi taamaaliorsinnaannginnama. Guutip nalunngikkaluarpaa nunaqarfimmik ataannartussaanngitsutut isumaqarfigisannik kingorna pitsaanerusumik nassaassaqarpat nuuttussamik perusunngikkaluaqisunga. Juulip aqqani aappaanni kitsat qaqinneqarput suialaannguarneralu iluatsillugu Eqaluit kangerliumarngannut pulaartorluta. Ulloq taanna unnukkut kisarpugut. 13, ullullu tullii 20, 20 tikillugu appani usiliunneqartut usingiarneqarput. Umiarsuup kiffai ikiortigalugit illu ineqarfissaq napparneqarpoq pujoorfilerneqarluni qalialerneqarluni natilersorneqarlunilu. Kisianni umiarsuup naalagaa uninngatiinnarneqarsinnaajunnaarpoq, sulimi umiarsualiviit marluk ornitassarai. Umiarsuup naalagaa pitsaasoq qutsavigaara kissaallugulu umiartortortaminit ikiorneqarluartarumaartoq namminerlumi suliassani naammassilluartarumaarai. Tassalu juuli 21-anni ullaakkut naammassassakka naammassivakka pisortaqarfimmut allakkakka maniguuttut tunniukkakkit. Tassalu aallarnissaminut piareerluinnarpoq. Kitsani qaqippai suialaannguarmallu aallarnialerluni. Kisianni qillariinnanngorluni qatsorluinnarpoq. Niuertoqarfiullu angallataa inuttaalu umiallu sisamat atorlugit umiarsualivimmit anillaanneqarpoq. Qatsungalluinnartuaannarmat umiarsuaq miili marluk kalinneqarpoq. Suialaanngualermat umiarsuup aquunni naalattuinnaavaa. 22. juuli tassa ikiuuttariaaruppunga. Umiarsuarmit niuvunga umiallu sisamat kaliinermi ikiuussimasut timmukaqatigalugit. Kisianni kalaallit qajaat marluk umiarsuup naalagaata piumasaa malillugu imavimmut ingialluigallarput. Niuertoqarfimmut ulloq taanna unnukkut tikippunga. Tikikkama Nappajap qisunnik maaniinnarmiittunik sianiginnittussatut qimatama oqaluttuuppaanga umiarsuaq umiarsualivimmilluunniit anillalluanngitsoq kalaallit umiartik singikkaat aallarnialerlutillu. Taava Nappajaq sissamut atersimavoq suna umiaminnut ikineraa takuniarlugu. Kalaaleq tillissimasoq tigusimavaa. Kisiannigooq kamassimagunaqaaq Nappajaq uterialermat toqoriarsimagaluaramiuk. Juulip 23 1969-imi sapaat. Ullup qeqqata siorna illernartinneqarpoq atuakkanillu upperniutinnguanit atuarneqarluni. Ualikkut tamarmik immikkut suliaminnik suliaqarput. 24. juuli allanik suliaqartoqanngilaq, juulillu 31-anni illuliornersuaq. Aggustip aallaqqaataani illup ineqarfissap suliarinera ingerlatiinnarneqarpoq. Aggustillu 29-at tikillugu pingasut sananeqarput. Ataaseq immiorfittut silaataatigut pujoorfilerlugu. Aappaa napparsivittut. Sanasut sullivissaattut atortullu assigiinngitsut inissaattut pingajuallu orsivittut. Ulluni taakkunani aamma issortartoqarpoq. Uangalu pingaarnerpaat iluarsassat naammasseriarakkit illup inernissaanut pisariaqartut issortarlungalu. Nappajaq suliassippara igarsuit saiminernik soqqartallit isatikkat nassatagut ikkussussagai. Aammalu illut paarigamigit angerlarsimaannarpoq. Taava uanga 30. aggustip niuerniarlunga avannamut aallarpunga. Aammami niuertoqarfiup inissiffissavianik misissuitigalunga. Aqqutaani kalaallit naapitakka allanik peqanngillat puisi amiinik. Tassalu tuniniagaat. Iqalunnit miilinik 16-inik avannarpasinnerusumiippoq qeqertarpassuit akornanni qeqertarujussuaq taaneqartoq Upernavik. Takusakka paasisinnaasakkalu naapertorlugit atorsinnaasumik umiarsualiveqarpoq. Ajunngivissumimmi pulatertariaqartorujussuunngitsumillu. Tassalu oqaatigitsiassavara ullorsiutini ukunani. Allaneqartut siullerpaartaat tassani takugatsigu ukiut 1900 ingerlaneranni assortuussutaasupilorujussuaq, tassani Andreas Brunip ullorsiutimini Upernavik allassimagamiuk aalerlugu, tassa Upernavik, Upernavimmik allannagu. Qeqertaq niuertoqarfissatut piukkunnarluarpoq pisariaqartunik, soorlu imeqarami issoqarluni, paarnaquteqarluni marraqarlunilu niuerfittut inissiiffigissallugu pitsaalluartumik. Tamaani avannaarsuani kalaallit amerlanerpaat qeqertami tassani eqqaanilu aasaanerani ukiuuneranilu nunaqartarput. Anorersuup nuanninngitsup kujasiup nappaatillu katullutik taamani ingerlaqqinnissaraluara akornuserpaat. Sulimi avannarparnerunissara pilersaarutigigaluarakku. Nuna ilisarilerujumallugu. Qeqertamilli oqaatigereekkannit utimut aallartariaqarpunga. Tassa niuerniarlunga paasisassarsiorlungalu kalaaleq ataaseq qajartortoq ilagalugu. 1769-imi septembarip qaammat qulinganni nukillagaqalunga niuertoqarfimmut tikippunga. Sila pitsaanngeqaaq nittaattarlunilu siallertarami. 23-anni iluamik naammassaqarneq ajornaqaaq. Nalunaaquttallu akunnerata missaani periarfissaqatualeraangat nutsoriaannarnik qisuttartoqartarpoq. Piffissami tassani ajunnginnerulerpunga. 24-ni sapaat illernartitaavoq. 25-ni ataasinngornermi immiassat aserorterneqarput qisuttartoqarlunilu. 26-ni aamma 27-ni immiorneqarpoq nappartamullu nutserineqarluni. 28-ni niuerniassallunga aallaqqippunga. Niuertoqarfimmit aallarama miilit sisamat missiliorlugit avannarparlunga kangerluarannguamut pivunga. Tamanna tupeqarpoq qeqaannartunillu, tassa isaasalersimavaa, kalaaleqarluni nioqqutissaqanngitsunik. Piffissaq asiutikkumannginnakku nunamulluunniit ikaanngilanga. Aallaqqinnialersuullu kalaallit qinnuigaannga unnueqqullunga. Ajortuminngooq pissannginnamisigut. Unnungaatsiaqaaq. Inuit taakku unnuiffiginiakkakka nalunngilara tikikkutsit toqunniaraatigut. Siorasaarutipalaap taassuma qasuerserfigissallugu aalajangiuterikkama orninnissaanut sapiutilersinngilaanga. Nalunaaquttallu akunnerini pingasuni ingerlaarama tikippunga angallaterpullu pitullugu. Angalaqatikka ilagalugit toqqit ilaannukarpugut. Uanga kisimiillunga tassaniinnginnama sinilersornissara annilaangatigigakku. Angutitaa pingajuat qasugaluaqisoq eqqumatippara. Ersilaaramami. September 29-ni ullaaralaannguaq niuerniarpunga ingerlaqqinniassagama, kisianni tikitatsitut siullertut pissarsivigitigaarput, tassalu susaarluinnarpugut. Anorikulakassak ipuinnarni akiorniarneqarsinnaanngitsoq pissutigalugu taamaattoq ulloqeqqata tungaanut tassani sapernuvunga. Narsaatsaakkut pisuttuariortillunga pujortaammik pujortarujoorutaa. Toqqup silataani naammattoorpakka illup salliligassai marluk papilillu tunineqarsimanersut nalusakka. Taamaattumik toqqu ittua anillaqquara apeqqutigalugulu qisui taakku sumeersuunersut. Erniinnaq akivaanga umiarsuaq. Umiarsualisimagallarmalli tillitaarisimallugit. Taamaattumik qinnuigaara umiatsiamut aqquteqqullugit nassarniassagakkit. Taamaaliniariartorli inuit nilliasorsuanngorlutik 60-it missaanniittut tupernit aniapput. Ilaat savilisarlutik, ilaat qisunnik nassarlutik, ilaallu anguikkisarlutik. Quarsaarujussuaqaanga. Ilami sisamaannaalluta inuit taama amerlatigisut qanoq pisinnaagatsigit. Taamaalisoqarniariarmat ikiortissarsiorlunga nilliavunga inuit ajortut assaanit ingalassimaneqarnissara piumasaralugu. Ilakka uangaluunniit ajoquserneqanngilagut. Nalunaaquttap akunnerata affaani immitsinnut isikkutereeratta tuperminnut uterarput. Piaarnerpaamik umiatsiarput singitseriarlugu avannamut aallaqqippugut. Massakkut paasivara kalaallit uagutsinnut ajortumik isumaqartut. Ulloq taanna unnukkut toqqit allat tikippagut uniffigaakkalu unnuiffigiliarlugit. Aamma tassani pisiassaqanngilaq. September 30-anni avannamut ingerlaannarpunga. Kiisamilu qeqertamut Ilussummik atilimmut niuertoqarfimminngaanniit miilinit 19-inik avannarpasinnerusumiittumut unippunga. Tikitanni tamani suminermilluunniit orsunit pissarsineq ajorpunga. Soorunami tamani tamaani qilluartoqartaraluarpoq qaqortanik, kisianni orsuit tuniumaneq ajorpaat. Oqartaramik namminneq atorfissaqartillugit. Tassalu angallaterput imaqanngitsoq utertariaqarpugut. Oktoberimi 1769-imi aqqarnganni unnukkut niuertoqarfimmut apuuppugut. Assarnerpoq allaaqqilluni pussukulaartuinnarmillu issilluni. 13-ianni innuttakka ilagalugit qeqertamut issulimmukarpugut. Ajoruummernaqaaq takullugit ukiuunerani qisussakka pitsaanerpaat sapaatip akunnerani pingasuni sisamani siallertuarnerata sussaajunnaarsissimagai. Taamaakkaluartoq nuannaarniartariaqarpunga nuanniitsumik atuarliornartumik atuartussaagaluarlunga. Qisussaqarani napparsimarujullunga. Nunasisut narrassimarujuttut narrunartullu angalaqatigisassallugit. Kalaallit ilaqutariit uanneeqqullugit qinnuisaraluakkaluunniit piumanngillat. Ilami ikiuisinnaanerat pisariaqartikkaluaqigakku. Kisianni danskit sungiusimannginnamikkit. Kalaallit qaninnerpaat niuertoqarfimminngaanniit miilinik sisamanik ungasissuseqartumik nunaqarput. Kisianni ajorpallaanngilaq. Issut qaleriissat annerit arfinillit pitsaanersiorteriarlugit pissarsiarineqarsinnaasut angerlaappagut. Oktober 14-ianni inuit agguaarsiassaat killiligaasumik pisassaat oqimaalutarneqarput. 15-ianni sapaat illernartinneqarpoq. Ataasinngornermi 16-ianni sanasoq angutit sinneri ilagalugit peqquara illut issuni qarmallit pingajuat iluarsarteqqullugu issui ajorpallaaqimmata inunnillu najuarineqarsinnaalerniassammat. 18-ianni illorsuaq iluarsaassaq inerpoq. Qulleqanngilangaluunniit neriuppungali pisiassaqarumaarlunga. 19-ianni umiatsiarsuarmik avannamut kalaallinut angalaqqippunga takujumallugu sunik pisaqartarsimanersut. Peqassagaluarpatalu pisiniarlunga kisianni susaarluinnarpunga. Manna inuttoqaaq taamaattumillu tunngavissaqassaaq neriuutigissallugu ukiup ingerlaneranni niuertoqarfinngorumaartoq pissarsiviusinnaasoq. Ukiarneranilu pisat sussarsitinnginnerannut silap unerisimanngikkaluarnerujussualu pisuugunarput. Taama silarlukkiunnera pissutigalugu kalaallit angalerpiarneq ajoramik. Ukioq manna angallammik angallaveeqqissinnaajunnaarpakka sikuniartorsuanngormat. Aalajangerpunga qeqertaq Kangersuatsiaq niuertoqarfimmiit miilinik arfinilinnik avannarpasinnerusumiittoq umiatsialiviginiarlugu. Taamaalillunga Guuti piumappat siku aserorternialeriarpat niuerniarlunga angalertorniarsinnaaniassagama. Oktober 24-anni umiamik atorlunga niuertoqarfimmut uterlunga apuuppunga. Utoqqannguaq pinniitsorujussuaq illorsuarmi ineqartussaq ilagaara. Pisariaqalerpat nunasisut ilagalugit illorsuarmut nutsertussaavoq. Aamma angalaninni qullernik ukkusissanik arfilinnik pisivunga. Kiisalu amermik tupitoqqamik illup iluanut oqorsaatissatut nivinngagassamik. Oktoberillu 26, 27 aamma 28 kuoqqaatissanik qisuttarneqarpoq. 29-anilu sapaat illernartinneqarpoq. Ullumi seqineq takutsiarparput ukioq manna kingullerpaamik. 30-ni aamma 31-ni inuit qisuttaqqipput. Tassalu massakkut tikipparput 1769-imi novembarip qaammat. Kingullermik atuakkanni 1769-imi novembari tikippara. Decemberillu aallaqqaataani Andreas Bruun imatut allappoq: Assut napparsimaleqqippunga innartariaqalerlunga. Sanngiillisalernera aallartippoq Kalaallit Nunaanniinninni ukiumi siullermili. Sakissakka annertartariarlutik niaqoralu pullattarluni. Taama pullaleraangat isigisaqarneq sapilingajavittarpunga. Talerpiata tungaa assut annernartarluni. Niaqoraq ataatsikkut pullanneq ajorpoq. Nikerartarpoq qujanartumik. Kisianni annerisara illuatungaannaanileraangat assut naalliuttarpunga. Kissarneqaleraluarama kisianni peoruteqqippoq. December 14-ni kiisami misigaanga siniffinnit makissinnaallunga. Massakkut sila taangaarami qaamaneq takkutissaarluinnarpoq. Ukiutoqqami decembarip 31-anni 1769-imi. Nunasisut tamarmik maaniittut ajunngillat. Qutsinnerpaarlu qutsavigingaartariaqarparput ukioq manna ajunngitsumik aniguaratsigu. Ukioq 1770 januaarip ulluisa siullianni ukiortaaq. Tamatta tussiutigaarput Guuti ataatarput naakkinnittoq unnersiutigaatsigit. Ukiumi qaangiuttumi inooqqaarnitsinniillu pilluaqqussutisarsimasatik pillugit. Ataataq saamasutit. Ukiumi nutaami iserfigisatsinni inuunittalu sinnerani illit meeqqattut pigisigut ajortunillu ajoqusisartunit peersimatilluta. Siunissami najortuartigut paaralutalu. Kunngit kunngianaa sernissuisora ataqqinangaartutit saamasutillu Herr Geheimeråd Rosenkrantz. Tassa inunnut ataqqinaatsitut taamatut taaguutigisaramikku. Sapiisiutigalugu niuertoqarfimmut tunngavilerlaamut atsiunneqarniarpoq. Tamannalu qullersamalu tamatta isumaqatigiissutigaarput. Rosenkrantz Guutip saammaallisit. Januaarip aappaanni immiorneqarpoq. Issingaarmat nakkartitsiviup sinaa sermertarpoq. Taamaannaralu pissutigalugu immiugaq ingerlatiinnavillugu nussorneqarpoq. Januaarip tallimaanni niuertoqarfimmi pissutsit ajorsivipput. Qisussat suunngereersut ikittuararsuanngorput. Sapaatip akunneranut taasiarlunga kissartunik nerisariaqarpunga. Qisussallu sinneruttumininnguit kissartuliornissamut atugassanngorlugit toqqortariaqarput. Januaarip 22-ni ajornartorsioqalunga niuertoqarfissatut piukkunnartup qeqertap Upernaviup avannaanut miilinnik 12-nik avannarpasinnerusumiittumut qeqertamut Ujarlumut pivunga. Kalaallit avannarpaqqinnerunianngillat. Tamarmik pissutissarsiupalaarput. Allaallumi tamakku nersutipalaat. Kalaallit sianiitsut piumasaat malittariaqarpara. Nunaqarfinnut oqqukkumiunnaaraluarpaanngaluunniit Aatsaalli akilerneqarluartussanngoramik akuersipput. Illut pingasut suli tikinngisarilikkakkagooq ataaserooq kisimiittoq takusussaajunnaarpakka. Oqaatigaallu niuertoqarfimmiit massakkut tikisannut ungaseqatigigaa. Naatsorsuuppara miilinik 28-nik immaqa ungasissuseqarsimassaaq ilakakkaqaaq. Anguniagassarisarlugu pingaartumik taama issitsigisumi. Tamakkuli unissutigissanngikkaluarpakka uppernarsillugu kalaallit avannarlerpaat inuit tikeraarumaagakkit. Ilumulli nammineq qimmeqaraluaruma. Februarip ulluisa tallimaanni angerlamut niuertoqarfimmut tikippunga aatsaat taamak atsigisumik angusaqarlunga. Angalaninni tassani illut 11-it pulaarpakka. Tassa naammattuukkakka naatsorsuutigisakka tamaasa. Angutit utoqqaat, nukappiaqqat, arnallu meeraallit pinnagit. Piniartut piniarsinnaasut atorfissaqarsorisakka 71-iupput. Ujarlimi avannaani illut pingasut ajoraluartumik angunngisakka ilanngunnagit qajallitsiviusimapput. Tassa tamaani illut katillugit 14-iupput. Piniussisut katillugit 91-iupput. Taamaattumik allatut isumaqarnanngilaq niuernermut iluaqutaassapput. Februarip 27-anni immiugassat aserorterneqarput, 28-annilu immiortoqarluni. Marsip aallaqqaataani kisimiillunga niuertoqarfimmut uterpunga. Niaqquma sakissamalu pitsaanngitsut illup anniarfiup silaa qulliisalu pujuat sapermatigit. Iniga kiassarneqanngikkaluarpoq. Qanormi nallinnartunga iliussaanga. Guutip sianiginninnissaa tunaartaraara. Siniffimmiiginnartariaqaramalu oqorutikka pitsaasut tuppallersaatigaakka. Marsip aappaanni qimussit sisamat avannaaniit tikipput. Oqaluttuarput suni tamani pisaqarneq ajuissut. Maanga aggersimapput orsumik noqqaallutik meeqqatillu nerisassarsiorlugit. Taaneqartoq siulleq uangattaaq amigaatigigakku ikiorsinnaanngilakka. Kisianni suaasaminernik, eertaminernik, saarullinnillu kussartillugit panertitanik tunivakka. Ulloq taanna angerlamut uterpugut. Marsip 19-ianni ulloq manna sanasoq kalaallinik ilalerlugu kujammut aallartikkakku niuertoqarfimmut appanut Her Dalager nalunaarfigiartortillugu peqqinnissutsinnik paasisassarsiortarsimannginillu. Aprilip aallaqqaataani ullormi tassani iivangkiiliu illernartoq atuagassaq atuarlugu nassuiaataa aallartillugulu iluaallerpunga. Sianigisaqanngitsunga ilama innartissimavaannga. Oqaasii malillugit ilisimasimanngilanga nalunaaquttap akunnerata affaani. Isumaqalersimagaluarpoq toqusunga. Kisianni Guutip naalliuutinit aniguisitsinissaa suli nalliussimanngilaq. Soorlumi, soormi sinimmit iterpunga. Kisianni nukillagaqalunga. Qaammatip naanerani aprilip ulluisa 30-anni Guuti qujanarsilat ajunngingaarama issiasinnaavunga. Issippallaaqimmat oqorutinut poortuusimallunga. Napparsimaninni naalliunnartumi atuarliorsimaqigama seeqqukka peqingaanilersimapput. Qalipaatinillu assigiinngitsunik qalipaatinissimallutik. Kisianni napparsimaninnit sivisuumik sukulupuulersimagunarama suliluunniit tutisinnaanngilanga. Maajip aallaqqaataani immiassat aserorterneqarput, aappaani immiorneqarpoq pingajuannilu nutsiterineqarluni. Arfernganni sapaat illernartinneqarpoq atuakkanillu upperniutinnguanit atuarneqarluni. Arfineq-aappaanni suli issingaarmat immiaq imerluunniit niuertoqarfimmiitinneqarsinnaanngillat iluunngarlutik qerisaramik. Taamaattumik ukiuneraanisut illumi anniarfimmiittariaqarput. 31-ni eqqumiitsunik pisimasoqanngilaq, suli isseqaaq, qaammat taanna naavoq ullut tamaasa nittaattuarpoq. Uninngaqqittariaqalerpunga. Niaqora pitsaanngeqaaq sakialloqalungalu. Guutimi suna neriuutigissanerpara. Juunip aallaqqaataani qimussit pingasut kalaallit avannaaneersut tikipput orsuminernik puisillu amiinik nassarlutik. Aappaanni niuertoqarfimmiut agguaarsiassaat uuttorneqarput. Pingajuanni sisamaanni tallimaanilu piinsip ullua illernartinneqarpoq. Ullormi tassanngaanniit arfernat ullunilu tullerni 22-annut tikittoqarneq ajorput. Ullut tamaasa nittaattarpoq silalu isseqaluni. 23-ni ullaakkut qimussit kalaallit marluk niuertoqarfimmut tikipput. Oqaluttuarlutillu qeqertap ukiarmi umiatsialivimma sikua ippassaq peersimasoq. Kisianni nukillaangaqaanga nunamullu tummarsinnaananga. Taamaakkaluartoq kalaallit tikittut ilagalugit unnukkut qimussimik innuttakkalu pingasut aallarpugut. Miilit pingasut kujammut imarnersamukarpugut, tassalu kalaaleqarmat umiamik Uummannamukarniartunik. Umiaa atorpara ullullu tulliani ullornerpaaffiani 24. juni unnukkut Kangersuatsiamut angallateqarfinnut pivugut. 25-ni angallat pineqartoq ussissarneqarpoq usserummillu tanineqarluni. Unnuakkut singinneqarpoq. 26 niuerniarlunga avannamut aallarpunga assut nittaatsoq. Juulip ulluisa arfernganni ulloq qeqqata missaani niuertoqarfik miilip affaanik ungasitsigilerpara. Kisianni niuertoqarfik suli sikuersimanngilluinnarpoq. Taamaattumillu maaniinnaq unittariaqarpugut. Nukillaangavallaaqigama innuttama marluk taartigiiaarlutik nunakkoorlutik nammattariaqarpaannga. Kiisamilu aqqarngata aqqaneq aappaatalu akornanni unnuakkut misigerpiarnanga tikippunga. Angalanermi tassani pisiarisimavakka orsorpaaliat arfineq-pingasut miilit 20-t ajornartorsioqalunga avannamut angalassutigisimallutik. Aqaguani siku ullaakkut kangerlummit peerpoq. Taamaariarmat piaarnerpaamik orsut pisiarisimasagut aatippakka usingiartillugillu. Unnukkut umiatsiaq avannamut aallarteqqippara qeqertamut taaneqartumut maniitsoq. Miilinik arfilinnik illoqarfimminninngaanniit avannarpasinnerusumiippoq. Uanga ilaasinnaanngilanga napparsimavallaaqigama. Arfineq-pingajuanni sapaammi ulloqeqqata siornatigut illoqarfimmut maanga niuertoq taalagaa tikippoq. Umiarsuup naalagaa ilagalugu. Kangerlummi sikut Sarfamit ingerlaartut pissutigalugit erniinnaq apuussinnaannginnamik aatsaat ullut marluk qaangiummata qulinganni umiarsualiveqarfianut apuupput Ualikkullu pingasunut kisarlutik. Juulip 21-anni umiarsuup usiisa allagartaat umiarsuup naalagaata Lundip atsiorpai. 22-ni sapaat Naalakkap aqqani tussiarluta aallarpugut, Guutip iluanaarnermik tunittuinnarlisigut. 23-ni niuertoq hr. Dalager ullaakkut umiarsuarmi niuvoq. 28-ni Uummannap umiarsualivianut tikippugut. Aggustip 16-ani Kitsat qaqinneqaqqipput Uummannamiillu tissiarluta aallarluta qutsinnerpaaq ilagalugu angerlamut Københavnimut ingerlanerput nangissallugu. Septembarip sisamaanni ullaakkut qaangerparput Orcades Islanderit, tassa Orkneyøerne. Arfineq-aappaanni Flekkerøp Norgemiittup umiarsualivia tikipparput. Qunigiluaannilu umiarsualivimmi taasannit Kitsat qaqinneqarput aallarlutalu. Aqqaneq-aappaanni Elsinorip umiarsualianik kisarpugut. Elsinor tassa Helsingør. Atsiorsimavai Andreas Brunip Avannaani Niuertoqarfimmi nutaami 22. juli 1770. Taava ukiut marlungajaat qaangiuttut Andreas Brunip ullorsiutini nangippai. Juulip aallaqqaataani 1772-imi. Aquttoq ilagalugu sikup qanoq issusia misissoriartorparput. Avannamut isigisinnaasarput tamarmi sikoqarpoq nunamut atasumik. Tallimaanni avannamut qeqertamut Upernavimmut niuertoqarfinngortussamut aallarpunga. Aqqaneq-aappaanni Iqalunnut uterpunga umiarsuullu naalagaa nalunaarfigalugu. Siku aserorterluinnarsimasoq nunallu eqqaaniikkunnaarsimalluni, taamaattumik anorissaqartilluta allamik utaqqiassaaruppugut, taamaallaat Guutip peqqusinissaa. Sanasoq illuliortussaq Upernavimmut qimappara niuertoqarfissaq illutaassaata tunngavissaa suliariniassammagu. Juulip 13-ianni niuertussaq angutinik sisamanik ilalerlugu aallartippara illuliornermi atortussanik nassartillugu. Niuertoqarfiup illutassaasa sananerini atortussanik. Taamaalillutik suliassaaleqinatik umiarsuarmut ilaallunga tikinnissaat utaqqissavaat. Qinnuigineqarput illumik issunik ujaqqanillu qarmalimmik sananermi atortussanik katerseqqullugit. Nassarsinnaanngisat soorlu illu paasisassarsiornermi aallaaviusoq, orsiviit, saiminernik soqqartallit, 120 nappartat arlallit atortullu allat Iqalunniiginnartinneqarput. Juulip 19-ianni umiarsuarmi Louisenborgimi Guutip aqqagut Kitsagut qaqippagut erniinnarlu Iqaluit umiarsualiviannit aallarluta umiat marluk ulloq naallugu kalittut atorlugit. Umiat tamaasa immikkut ilupaamik tungujortunik kipparissortuulinnik tunineqarput, arnallu anguartit qulit tamarmik immikkut qalernik siilikinik tunineqarlutik, aalinimik ataatsimik takissuseqartunik katillugit imusat tallimat. Juulip ulluisa 20-anni umiarsuaq umiarsualivimmut kisarfissaminut tikippoq. Umiarsualivik niuertoqarfissamut qalittunnguuvoq miilip kuartianik ungagissuseqarluni. Tamannalu atortussat niuernissaannut usilersornissaannullu ajoqutaanngilluinnassapput. Umiarsuup naalagaa Peel oqarpoq umiarsualivimmik pitsaanerusumik kissaataqartoqarsinnaanngitsoq. Aggustip 21-ni illup atortussaat nunamukaassorlugit aallartippugut. 22-anni nerisassaasivissaq issunik ujaqqanillu qarmagassaq kalaallit ikiortigalugit suliaralugu tunngavilerneqarpoq. Ulloq taanna umiarsuup naalagaata Peelip nalunaarfigaanga umiarsuarmi innuttami ikiussagaannga umiarsuarmiullu marluk nunami ikiuunnertik nuannarilluinnarpaat. Aggustip 26-anni qiloqatigiinneqareermat ulloqeqqasiorluni nerineqareermat tamarluinnarmik suliartortariaqarput. Aqaguanilu 27-anni niuertoqarfittaassap tunngavissaa naammassineqarpoq. Kingullermik pingajussaaneersumik aallakaatitsigama killiffigaara juulip naggataa naalernera juulip 27-at. Tassani Andreas Bruni allammat niuertoqarfissap tunngavissaa naammassineqartoq. Aggustillu arfineq-pingajuanni niuertoqarfiup illussaa napparneqarpoq. Qulingiluaanni sapaat qasuersaarneqarpoq. Ulloqeqqanullu umiarsuup naalagaa aquttualu nunami uanni ulloqeqqasiortitsipput. Uangalu innuttakkalu umiarsuullu inui tamarmik nerisinneqarlutik taama avannarpasitsigisumik pineqarsinnaasunik pitsaanerpaanik. Nerersuarnerup nalaani pingasoriarluni qamutilittarneqarpoq, qullersakkat ataqqinartut eqqaaniarlugit. Niuertoqarfillu nutaaq una alliartorluaqqullugu. Tunngavissaqanngitsuunngitsumillu neriuppunga Kalaallit Nunaanni niuerfinngorumaartoq pitsaanerpaaq. Kisianni najussallugu tamaviaarnarnerpaaq. Aggustip qulinganni umiatsiami aallarpunga, orsuisorlunga, ullorlu taanna unnukkut angerlamut apuuteqqillunga. Aqqarngani umiarsuup usiisa nunngutaat aamaruutissat nunaliaanneqarput. Aqqaniaappaanni ullormi tassanngaanniit 18-iannut ulloq taanna tikillugu inissamik illuliorneq sukkanerpaamik ingerlanneqarpoq. 19-ianni umiarsuup naalagaa Peel umiarsuarmiullu marluk umiarsuarminnut uterput sapaatip akunnerini sisamani nunami sulereerlutik. Aggustip 21-anni umiarsuup kitsani qarippai umiarsualivimmillu anillalluni. Kujasimmillu anorersualeriarmanaasiit kisarsimaffillu qimalartik uterfigineq sapilerlugu niuertoqarfiup kangiani Qeqertaarannguup eqqaani kisaa naatissinnaanngormat tamatta Guuti qutsavigaarput. Tassaniippoq 23-at sapaat ullaaq tikillugu. Umiarsuup naalagaata aquttuni oqariartortippaa tingerlaasersoqqikkaluarniarlutik. Assarnaalermallu nunasisut marluk sanngiillinertik pissutigalugu umiarsuarmut ilaallutik nunaminnut utertussat ilagalugit umiarsuarmukarpunga. Ulloqeqqata siornagut qulaaluat missaanni Louisenborgip niuertoqarfik saneqquppaa pingasoriarlunilu qamutilittarluni. Qutsavigineqarluni amerlaqataanik akineqarpoq. Miilip ataatsip missaani ingerlaqatigereerlugit niuvunga. Qutsinnerpaap immap malissuisigut ingerlalluarniarilittoq. Anguniagaannullu angerlamut apuulluartillugit. Septembarip aallaqqaataani umiatsiannguannik kalaallit ilagalugit kangerlukkut ilummukarpunga. Kalaallit tamaani najugallit piniarnerat paasisaqarfiginiarlugu. Pingajuanni angerlamut apuuppunga. Sisamaannilu niuertussaq umiallu tikipput. Umiatsiarsuaq qarmassianik usivoq, umiallu atortussanik allanik usillutik. Umiat tamaasa immikkut ilupaanik tungujortunik kipparissortuulinnik akissarsitippakka. Arnallu anguartit umiallu tamarmik immikkut aquttui. Tamarmik katillugit inuit 12. Tamarmik immikkut Hollandimiut tupaannik punnimik ataatsimik akissarsipput. Punni ataaseq tassa 500 gram missiliorluinnarlugit oqimaassuseqarpoq. Septembarip arfineq-aappaanni sulisartoq Carl Mathias Nissen ilaminit tillinneragaasoq killisiorpara. Iliuuserlu tamanna kusanartorsuaq ilumoornerarlugu nassuerpoq. Allunaasamik assakummattalimmik pillaatitippara. Oktober. Oktoberip 20-anni niuerniarlunga kujammut aallarpunga. Kisianni kalaallit tamaani naapitakka orsuuteqanngillat pissarlioramik pisatillu atorfissaqarteqiamikkit. Taamaattumik Eqalunnut ingerlaqqiinnarpunga atortussanik pisariaqartunik aallerlunga. 30-anni umiatsiaat tamaasa immerlugit niuertoqarfimmut tikippugut. Novembarip aallaqqaataani sapaat illernartinneqarpoq qasuersaarneqarlunilu. Aappaanni sanasup immiassanik aserorterivissaq inaarpaa nutsernermi ajornakusoortumi perlataarnartumilu atortui aserorterlutillu tammartarsimagamik. Pingajuanni aamma sisamaanni immiassat aserorterneqarput, tallimaanni imertarneqarluni, arfernanni immiorneqarluni aamma arfineq-aappaanni nutserineqarluni. Tamatuma saniatigut illumi suliassat assigiinngitsut suliarineqarput, pingaartumik nerisassaasiviup sananera ingerlanneqarluni. Illu taanna 18-ianni inerpoq. 19-ianni agguagaarsiassat tunniunneqarput. 20-ni umiatsiamik kujammukarpunga Kangersuatsiamut niuertoqarfimmiit miilit arfineq-pingasut missiliorlugit ungajissuseqartumut. Novembarip 30-anni angerlamut apuuppunga orsoq faajit tallimat missaanni amerpaaluillu nassarlugit. Kangerluit avataallu sikunialerimmata ukioq manna immakkut angalanissat naatsorsuutigisariaarupput. Decembarip aallaqqaataani umiatsiarsuaq nunamut qaqipparput uppinnaveeqqusersorlugulu. Aappaanni umiatsiaararsuaq umiatsiannguarlu qaqinneqarput pusinneqarlutillu. Decembarip 24-ni juulliaqqami pisarnertut kalaallit niuertoqarfimmiittut agguagaarsitippakka. 25-ni aamma 26-ni juullip ullua, juullip ulluatalu aappaa illernartinneqarput. Aamma 24-ni, tassa taamatut allassimagami, sapaatiummat atuagaraannguanit atuarneqarpoq. Ullumi qimussit tikeraat sisamat siullerpaat tikipput unnukkullu uterlutik. Taamaalilluta ukioq manna naavarput qutsinnerpaaq nersorlugu qutsavigalugu isumassuinera ajunngitsuliorneralu pillugit. Ukioq 1773 januaarip aallaqqaataani ukiortaaq illernartinneqarpoq. Atuagannguamillu atuartoqareermat ukioq iserfigineqartoq pingasoriarluni qamutilittaatigineqarpoq. Januaarip aappaani kujasimmit anorersuartorsuuvoq siku qeqertat avataaniittoq nallorlugu peerlugulu. Silarlussuaq ulluni pingasuni ingerlaannarpoq. Januaarip qulinganni puisinut qassutit qulit ikkuppakka misiligutissat naalagarsuarnut iluaqutaasinnaassanersut. Aamma kalaallit ajoqersuunniarakkit qassutit eqqortumik qanoq atorneqartartut tamaani nalulluinnarmatigit. Aqqaneq-aappaani qassutit ippassaq ikkussakka takuniarpakka, ataatsit pisaqarsimapput. 14-ianni qassusiaqqippunga, susaarlungalu qasullunga angerlarpunga. Januaarip 16-ianni agguagaarsiassat uuttorneqarput. Qassutikka takuniarakkit qassutit Sarfarnermiittut peqaraluanngillat, nassaarinerlu ajornarlutik. Kisianni qassutit marluk marloraarsimapput. 18-ianni qimusseq orsunik nassartoq tikippoq. Qaammat una taasariaqartunik soqanngilaq. Taamaallaat qassutit arfineq-pingasut ikkuppakka. Iluatsitsinianngikkaanni suliaq angivallaaraluartoq, kisianni innuttakka eqiasuttut takutittariaqarpakka sukulupoornermut akiuussutissaasoq. Guutimit peqqitsineqartillunga ullormut uninngaannarsinnaanngilanga. Allallu suliaqanngitsut nuannarinngilluinnarpakka. Februarip aallaqqaataani kujammukarpunga kalaallit tikeraarlugit. Arfineq-aappaanni niuertoqarfimmut uterpunga amernik nassarlunga. Kalaallit ilaqalaartut niuertoqarfimmukaratigaakka orsunik usisut. Qulingiluaanni angutit arfinillit tikeraarpaannga qimussersut inunninngooq ilisimaneqartunit avannarlerpaat. Nannut amiinik nassarput. Aqqaneq-aappaanni kalaallit avannaamiut angerlarput. 13-ianni nunasisut agguaarsiassaminnik tunineqarput. 14-ianni sapaat illernartinneqarpoq. Qinoqatigineqareermallu qassusiarpunga. Tamaasa takunngikkaluarlugit puisinik pingasoraarpunga. Februar 15-ianni napparsimalerpunga innartariaqarlungalu. 20-ianni ajunnginnerulerpunga. 22-ni qimussit kujataaneersut, qaarsumeersut, orsuminernik nassartut tikipput. 27-ni qimusseq orsunik usisoq avannaaniit tikippoq. 28-ni sapaammi atuagannguamit atuarneqarpoq. Marsip aallaqqaataani inunnut avannarlerpaanut tikeraarlunga aallarpunga. Ilisimasortatut kalaaleq qimmilik qamutilillu ilagaara. Taamaattumik akilertariaqarpara qarlissaanik. Aqqaneq-aappaanni ajornartorsiornartumik angalareerlunga angerlamut apuuppunga. Naallu kalaallit ukiuunerani illui pisarnermit qaninnerungaatsiaraluartunngooq, taamaattoq isumaqarpunga ungasinnerpaamiittoq miilinik 28-lerluinnarnik ungasissusimmiikkunartoq. Avannaamiuniitillunga nannunniaqatigaakka. Nuannaarutigeqaara angisoorsuarmik qaqortorsuarmik pisaqaratta. Pilissuugaluarpoq kisianni pisarineqartartut ikipput. Angalannili anguniagara pingaarnerpaaq tassaavoq takujumallugit piniarnerat qanoq innersoq. Oqaatigisariaqarpoq ajortuusoq. Ukiullugu tamaasa taamaattarnera nalinginnaavoq. Ukiakkulli upernaakkullu amerlasoorpassuarnik qilalluartarsimapput pingaartumik qernertanik tuugaalinnik. Taamaattumik piniarniaraangamik suligooq miilinik 12-iit 16-inut avannarpasinnerusumiittarput. Ukiakkut angalaneq ajornakusoortorujussuussaaq nuanniissaqalunilu. Kingusinneriartortillugu ajunnginneriartussaaq. Marsip 15-ianni qassutikka ikkusimasut takuniarpakka susaarlungali. Avannaaniinninnili puisinik sisamaraarsimapput. Marsip 30-anni naalagarsuit sinnerlugit qimminik arfineq-pingasunik pisivunga aallaammik akilerlugit. Akisoqaat. Kisianni akikinnerusumik pineqarsinnaannginnamik. Kalaallit naleqartittorujussuugamikkit. Aamma uanga isumaqarpunga qimmit naalagarsuarnut assut pingaaruteqassasut. Tassami kalaallit qimmeqanngitsorpassuit orsuuteqarneqartarput qimmeqannginnertik pissutigalugu niuertoqarfimmukaassisinnaanngitsut. Aamma kalaallit orsunik assartuussinissartik ilatik ikiorlugit pileriginnginnamikku. Tamakkua kingunerisarpaat qimmeqanngitsorujuit orsuutaat katersuutiinnartarmata iluaqutaanatik. Qimmit terianniat tulukkallu nerisarisarpaat. Illullu inuttaat piumassuseeruttarput. Massakkulli naalagarsuit qimmeqalermata qimmit atorsinnaavakka orsullu aggiutsillugit imaluunniit aatissinnaavakka. Takuat taava niuernermut iluaqutaassagaluarput. Taava kalaallit aamma sulinertik pissarsissutigisassagaluarpaat sammisassaqartinneqarnerullutillu. Qaammatip naanerani immiassat aserortertippakka. Apriilip aallaqqaataani immiorneqarpoq, aappaani aamma immiorneqarluni taavalu pingajuanni nussuineqarluni. Apriilip sisamaanni qinusarfiup kingorna sapaat. Kangerlummut kalaallit tikeraarpakka. 1773-imi apriilip tallimaanni puisinut qassutit peerpakka. Sarfap imarnersanngortitaa allivallaaleqimmat. Ajornanngitsumillu anersaartorfissaqalerami kangerlunnut pulanavianngimmat sissallu killingani anersaartorniarnaviarani. Qassutit kivisut ataatsip saniatigut arfinillit aserorluinnarput. Kisianni ajunngillat, atorsinnaapput. Katillugit 27 pisarineqarput puisaannaat, tassa natsiit. Orsuisa nappartat pingasut ulikkaarpaat. Paasivara maani qassusersorluni puisinniarneq Uummannami piniarnertut iluaqutaatigisinnaanngitsoq soqutigineqannginnami. Arfineq-aappaanni sanasumut umiatsiarsuaq ussissartippara. Qulinganni innuttat nerisassanik tunineqarput. Aqqarnganni aamma aqqaneq-aappaani poorskip ullui illernartinneqarput. Aqqaneq-pingajuanni sanasup umiatsiaq inerpaa umiatsiaararsuarlu aallartillugu. Nittenianni kujasimmi anorersuup siku avannamut miilinik arfineq-marlunnik arfineq-marlunnik isorartussaqartoq aserorpaa kujammullu imaalluni. Kalaallit oqarput tamanna qaqutigoornerarlugu, kisianni oqarsinnaavunga ukioq manna assut issaasannerarlugu. 26-anni niuertoqarfimmi qilalugaq siulleq pisarineqarpoq. Aprilillu 27-anni issunik ujaqqanillu qarmalimmik illuliornissamut ujaqqanik katersuineq aallartinneqarpoq. Sulisartoq Carl Mathias Nissen napparsimalerpoq siniffimmullu innartariaqarluni. Maajip aallaqqaataani inuit agguagaarsiassaat tunniunneqarput, aappaannilu sapaat illernartinneqarpoq. Ullumi maanga tikeraat qajartortut Kujataaniit tikipput. Maajip 14-ianni umiatsiaararsuarmik Nuulummukarpunga niuertoqarfimmiit miilinik ataatsimik ungasitsigisumiittumut. Unnukkut angerlamut apuuppunga orsunik faajinik pingasunik pissarsillunga. Maajip 15-ianni umiatsiarsuarmik angalallunga kujammut aallarpunga Maniitsumukarlunga. Niuertoqarfimmiit miilinik arfineq-marlunnik kujasinnerusumiippoq. Juunip aallaqqaataani niuertussaq umiatsiaaqqamik aallartippara Ungusivimmut, Ungoorsivimmut, tassa taama taaneqartarsimagami. Niuertoqarfiup avannannguaniittumut miilip affaanik ungajissuseqarluni qilalukkap ataatsip orsuanik aallersillugu unnukkut angerlamut apuuppoq. Aappaani juunip umiatsiarsuarmik kangerlummukarpunga Aappilattumut niuertoqarfimmiit miilinik pingasunik ungajissuseqartumut. Sisamaanni angerlamut apuuppunga orsunik faajinik pingasunik pissarsillunga. Juunip tallimaanni 1773-imi ualikkut sulisartoq Carl Mathias Nissen atugarliornermi toquvoq, taamaattumik sanasoq illerfiliortippara. Juunillu arfernganni qinoqatigiinneqarama toqusoq ilineqarpoq. Qimatannguilu suunngeqisut niuertoqarfimmiunit kaattaanneqarlutik annerpaamik taagisunit pineqassapput. Naatsorsuutinik angerlamut nassiunneqartunit erseqqinnerusumik takuneqarsinnaassapput. Juulip aallaqqaataani 1773-imi umiatsiarsuarmik kujammukarpunga, anaanaanukarpunga, niuertoqarfimmiit miilinik sisamaat affarmik ungajissuseqartumut. Juulip sisamaanni angerlamut apuuppunga orsunik faajinik pingasunik pissarsillunga. Juulip 26-anni ullaakkut sisamanut peqqinngeqalunga Angerlamut apuuppugut. Nuannaajallaqaagullu umiarsuaq tikissimammat. Umiarsuup naalagaa Fyn tikissimavoq juulip ulluisa 19-ianni. Peqannginnitsinni usingiarsimapput. Niuertussat ilaasa marluk nunamut ikaareersimapput, ullormillu tassanngaanniit nerisaat ilanngullugit naatsorsuuttariaqarpakka. Juulillu 31-anni igasoq sulisartorlu uannukarput agguaarsiassaminnillu pillutik. Aggustip qulinganni umiarsuup naalagaa uanniippoq, isumagineqarluni umiarsuullu usii atsiorlugit. Tamatuma kingorna niuertussakka tamarmik Mus aamma Arnkiel ikaarput umiarsuarmut ilaallutik angerlassallutik. Umiartortut imarsuakkoorneranni Guutip najorlugit malittaralugillu. Andreas Bruunillu ullorsiutini atsiorsimavai niuertoqarfimmi Upernavimmi aggustip qulinganni 1773. Tusarnaarparsi Karl Elias Olsenip 1981-imi aallakaatitassiaa Upernavimmi ullorsiutitoqqat.